Оьрсийчоь декхаре ю Нохчийчохь 27 стагана тоьпаш тохар, 2017-чу шеран дечкен беттан 25-чу, 26-чу буса кхел а йоцуш хӀаллаквар зе йозуш йоцу дуьненан юкъара талламчийн тоба чу йита. Иштта ду бакъо ларъяран «Мемориал» центро. Оьрсийчоьнан Ӏедало «Мемориал» арахьарчу агентийн тептаре яздина, ткъа «Мемориало» тӀе ца эцна и статус. Ша Европан адамийн бакъонашкахула йолчу кхеле хьовсийначу обсервацешкахь бохург. Бакъо ларъярхойн центрна хетарехь, иза хила еза Цхьаьнакхеттачу Къаьмнийн Организацин ницкъаша а, лаамза а байначу нахана орца кхачош йолу белхан тоба. Обсервацешца гайтина «Мемориало», «Новая газетин» журналист Милашина Елена декъахь а йолуш, хӀоттийна тоьшаллийн база. Францерчу а, Оьрсийчуьрчу а дуьненан юкъарчу 12 цхьаьнакхетаралло дӀахьедар дина нохчийн мухӀажарна Гадаев Мухьаммадна депортаци ярх а, шена цо кхерамзалла йоьхушехь, иза Нохчийчоьнан полицин караваларх а лаьцна. Бакъо ларъярхоша билгалдоккху, Францин куьйгалло адамийн бакъонаш хьошур йолчу пачхьалкхийн милла а, муьлххачу а хьелашкахь дӀавалар доьхку массо а дуьненан юкъара бакъонаш а, конвенцеш а талхийна хилар. Францино баханчу беттан 10-чохь кхело бина сацам юьстах а буьтуш, кху беттан 9-чохь депортаци йина Гадаевна. Ткъа хӀокху беттан 11-чохь лачкъийна ала тарло, Новый Уренгойхь вехачу шен ваша волчу вахча. Иза Нохчийчоьнан полицино лацар боху адвоката Цветков Семёна. Оцу факто гойту республикера схьабевллачу нахана Оьрсийчоьнан кхечу регионашкахь кхерамзалла йоцийла.